Lá an altaithe, bunithe ar a dhearscéal, 2 Thanksgiving Day Gentlemen le O. Henry. Tá lá ar le sa bhliain, agus is leis na Americánaí go háirithe é. Is lá é nuair a oileann gach aine ar a ghuachas, agus bíonn phleá agus féile acu. Is lá banithe é. Níl tintárs na Stáit Aontaithe nach mbeidh turcaí ar an mbord an lá díoga sin. Is tradiisiún é lá an altaithe. Hí Stuffy Pete síos ar bhíonse sa Pháirc Láir, an tríú bhíonse clé ar cheachtas teach sa Pháirc Duit ón taobhthúir. Is ansin a thiú sé gach lá an altaithe na 9 mbliana anuas ar héana chlog tránóna. Mar ba gnách bhíochras nach aitim rud é, gúil daoine an a thugann dearc do na bochtáin lá an altaithe, ach a cheapan nach mbeidh ocras orthu aon lá eile. Bhí sé gábhfuil thar teach ag bar Fifth Avenue. Beirt dhearr fuairithe nar fósaíú a tháinig an. Bhí sé de nós acu ar lá an altaithe, seirbhíseach a thur leas muoi de gcuras an tí ag man lé, agus fáilte a thur roimh an chéadmhachach a tháinig siad ag dul thart. Bhí Stuffy Pete ag dul thart, agus cuireann seirbhíseach fáilte roimhe. Tradiisiún. Is an sin tugadh dinnéir blasta dó, turcaí agus gach a déan leis. Ina dhiaidh sin, rinne sé lí go dtí an bhíonse sa Pháirc, mar ba gúil dó. Ní fada a bhí sé an sin, go bhfaca sé an seanár uasal ag teacht ina ró. Bhí na hála na 9 mbliana a thuaidh thart. Tháinig an seanár go dtí an Pháirc inar hí Stuffy Pete. Fear tannaí ard a ba é. Bhí sé tuairim is a 7 bliain d'aois. Cailligh a bhí ó cheann go sáil. Bhí speachlaí agus maidir siúil. Hadachas de Pete go raibh níos lú gruaige im mbliana. Bhí muil ag siúil, ba léir go raibh sé ag dul aníos. Bhí is ag Pete cad a bhí ar intin ag an seanár. Dhéanú sé mar a rinne sé gach bliain. Thosaigh Pete ag cruith, ba mhaith leis dul as ábhar. Níor theastaí uaidh bualadh leis an seanár inniu. Tháinig an seanár suas le Pete. Tí duite thara ar seisin. Is bra liom a eagnáil, gúil tú ar fónú tar éis bliain a bhí crua orann go léir. Tugann buíochas de dhíth gur thug sé bliain eile dúin teithnú a bhaint as lá an altaithe. Tar liom anois a thara, agus tóirthaimé dinnéir duit a dhéanaí maithas duit idir anam is corp. Tradiisiún. Bíd na focail chéine a úsáid sé ó bhliain go bliain. Ach an bhliain go dtí seo ba thásúil na focail sin, ach anois minic a smaoineadh Pete dó féin go raibh cuma an bhróin ar an seanár nuair a leor sé. Boghlaigh nach raibh mac aige agus gcuil sin go mór air. Dá mbeadh mac aige, leanú sé an tradiisiún.
Bheadh sesin ag an mínse uair sa bhliain ag corfáilte roimh Pete. Chorthú amach bia agus cathu de Pete. Ach, ní raibh clann aige. Bhí Coney ina éonar a Jack Moore, gard an Fork. San arach dhiúil sé suas síos Fifth Avenue, sa saola thuaidh sé ar siar faoin tua, san óir thug sé dinnéar de Pete. Bin mar a haigh sé a léhananta. Lord Stuffy, gur raibh míle mai agat tá ocras orm. Ní éitú sé an sean a dhiúltú. Buchas leat ba bhráilim sin. Bhí dúlgas ar Stuffy. Bheadh meas a thabhairt den tradiisiún. Thug an sean Stuffy go dtí an bhíolin, go dtí an tábla céine ar a taithí acu air. Bhí aithne ag an bhainisteoir orthu. Seo thugann an sean ar sa duine freasta lithe, a thugann dinnéir den mhacaach salach sin gach bliain. Hí an bheirt ag an mórd, an sean ag breathnú ar Stuffy. Thug na freasta lithe bia agus Jock ag Pete, agus thosaigh sé a gcithe. Agus Pete a gcithe, lea an teannair le háthas. Lean Pete go dtí go raibh an béle críochnaithe aige. Go raibh míle mai agat a rinne uasal. Bia den sca an lá seo, lá an altaithe. Thuaidh an sean ag an cúntar, agus díoch sé an bille, agus dag sé sin don restalí. Dag an bheirt le chéile, agus ag an doras scar siad. An sean ar chlé, agus Pete ar dheis. An sin Jimmy Pete leis, a gula ag pléascu le baríocht bia. Het sé a leige, agus nuair a gúise sé, bhí sé san osmodéal. Fuair na doctóirí amach gur baríocht bia ba thuais leis an leige. Uair ina dhiaidh sin, tugadh an sean go dtí an tosmodéal céanna. In Yerudála, fuair siad amach gur aspa bia ba thuais le tinnas an teannair. Ní raibh blúra le hithe aige le trí lá.